Lamsogo norokno ani channel o. Haino hai kwdwkma salni ulo ang norokni bagwi tai kaisa video tubui phaio kha. Abo hwnkha hwnkhe specially jara B.Ed khlai tongnai first semester o admission naharjak borokni bagwi, o syllabus teibo samungo nangkuknai jara Tripura o khlainairokni bagwi. Hwnkhe nai naidi first semester o course 1 hai khe ba first paper ni mung hwnkha hwnkhe Child and Growing Up. Oro unit 1 o tongo naidi. Unit 1 o growth and development, meaning, nature and characteristics. Tai kaisa tola o tongo principles and theories of development with special reference to Piaget's cognitive development, Piaget ni cognitive development, Kohlberg ni moral and pro-social development and Vygotsky ni constructivism. Norok o khorokthamni theory ma porinai. Omo hwnkhe unit 1 ni. Unit 2 o naidi, unit 2 o hwnkhe stages of development, infancy, childhood and adolescence, omorok. Hwnkhe unit tai kaisa tola o naidi, oro kainwi topic tongo, childhood and adolescence ni, oro je tongmani aborok norok nugwi mankhna. Omo hwnkhe haino hai unit 3 ni, unit 2 naidi, omo khe unit 3 ni. Unit 3 ni o bo tongo child with diverse context, oro kwbangma issues rokno twiwi, kwbangma issues ni related rokno twi norok ma porinai. Hwnkhe tola o haino hai tongo developmental characteristics of children from different socio-cultural and political background, omorokno twi norok ma porinai. Oro unit kaiba tongo, first unit, first paper o jotoi kaiba unit tongo. Omo hwnkhe unit 4, adolescents with various cultural backgrounds, role of media, highlighting events for development of thought, impact of agencies on child development, family, school, neighborhood and community. Omorokno twi norok ma porinai. Unit 5 o bo tongo, norok nukha oro experiences in childhood and adolescence. Oro je tongmani omorok norok ma porinai. Obo hwnkha hwnkhe first semester ni course 1 ni syllabus. Naidi, oro jotoi kaiba unit tongo, unit 1, unit 2, unit 3, unit 4, unit 5. Hwnkhe first paper to paikha, phaidi chwng tabuk second paper o nailainai. Second paper ni mung hwnkha hwnkhe Contemporary India and Education. Oro bo haino unit kaiba tongo. Unit 1 o hwnkhe social diversity rokno twi norok ma porinai. Hwnkhe unit 2 hwnkhe naidi Indian Constitution and Education, omorokno twi ma porinai. Unit 3 policies in education, omorok shaping of school education and education policies, omorok ta. Unit 4 o bo norok contemporary issues and policies, omorokno oro hwnkhe Right to Education Act rokno twi norok ma porinai, SSA, Ramsar rokno twi norok ma poriwano. Hwnkhe tai Education Commission ni rok kwbangma koita commission phaikha, Radhakrishnan Commission, Mudaliar Commission, Kothari Commission, borokni recommendation tai implementation rokno norok ma porinai. Oro unit 5 o tongo language policy and education, omorok ta. Omorokno twi oro kwbangma tongo norok leadership rokni, institutional planning, educational planning, educational management, management and planning, omorokno twi norok kwbangma topic tongo, omorokno ma porinai. Omo hwnkhe second paper hai khe ba course 2 ni syllabus ta. Tabuk norok naidi, third paper o tamo tong C4. Omo hwnkha hwnkhe language across the curriculum, C4, course 4 ta. Hwnkha hwnkhe oro bo norok koita unit tong, oro jotoi kaibrwi unit tongo. Puila o norok ma porinai understanding the language background of students. Omorok ma porinai kwbang, belai khe topic nangmani kaham kaham, norok kaham khe bujinani try khaidi. Kaham khe buji khe norokni mote khaino pori mano. Oro hwnkhe theory bo tongo, language development ni theory hwnkhe Chomsky tai Bloomfield borok khoroknwi ni theory no, language development ni theory no norok ma porinai Chomsky bai Bloomfield ni. Hwnkhe unit 2 o bo haino language diversity in classroom, omorokno twi bilingualism and multilingualism, meaning, nature and characteristics, omorok ta. Omo hwnkhe unit 2 ni. Unit 3 hwnkhe different strategies for language development, omorok bo haino belai khe joto related mangsing interesting, je language no twi porijak rokni bagwi hwnkhe teibo interesting topic wngnai mo. Amo hai ta. Hwnkhe unit 4 o naidi. Unit 4 bo reading in the context area, social science, science tei mathematics borokni subject rokno twi norok ma porinai. Kwlaisi amswk kutuk ya, norok naikha hwnkhe norok follow khaidi, net joto bo naidi, tei norok textbook rok paina kha hwnkhe norokni bagwi teibo easy wngnai, kaham khe poridi, kaham khe naichomwi bujinani try khaidi, kaham khe swimanai tei marks kwbang tisawi mannai jora komni bisingo. Obo hwnkhe paper 2. Obo hwnkhe paper 5 ba C5, course 5 hwnkhe understanding disciplines and subject. Naidi unit 1, 2, 3, 4, oro bo first unit tongo. Naidi unit 1 no education as interdisciplinary field of study, omorok ta norok nugwi mankha na unit 1 no tam tam tong, unit 2, unit 3, unit 4 and unit 5. Oro pasta unit, puilani simi taisa naiphidi. Understanding discipline and subjects. Hwnkhe phaidi chwng tabuk last EPC 1 tongo. EPC 1 ni paper ni, EPC 1 paper ni mung wngkha khe reading and reflecting on text. Eko oro unit 1 no nugwi mankha na norok, oro jotoi kaibrwi unit tongo. Unit 1 o introduction to reading, meaning, process and importance. Klai klaimang si omorok aswk porina nangya, natino bujikha hwnkhe nini mote khlai nwng aram se swi marks tisai mannai. Eko unit 1, mo khe unit 2, mo khe unit 3, unit 4, aswk jora no omo unit 4 aswk jora no. Hwnkhe ang norokno puilani simi hai hai phunukgano. Naidi kaham khe da sijak. Mo khai unit 1 ni. Mo unit 1 ni. Kaham khe da sijak saimaliya. Mo unit 1 ni. Mo khai unit, tamo hwnai course 1 ni. Tabuk omo haino hai norokno phunugo. Omo khe course 2 ni syllabus. Omo khe course 3 ya, C4 ta course 4 si. Omo khe language across the curriculum. Omo khe C5, understanding discipline and subjects. Omo khe EPC 1. Kha khlaio norok manbai khna. Kisa le helpful wngkhana ba kisa le help mankhana ba chubachu mankhana hinwi kha khlaio. Norok ani video no chajagwi tongkha hwnkhe like khaidi, share khaidi tei subscribe khlaidi chajakha hwnkhe. Abono ang norokno sanai ang o syllabus nongthani haiya khe ba ang o syllabus no ni topic no upload khaimani hinkhe chubachu manthung ani channel ni bisingtwi hinwi no ang upload khaikha. Tei bo teibo norok nangkukmani saimanna muchungkha hinkhe norok comments ni bisingtwi sadi, ang jeswk mansak norokno chaitoknai, haiya khe ba teibo phunuknani bagwi ang kaham kaham phunuknani bagwi naiwi no tongo norokni bagwi. Hinkhe norok ani channel no nai tongdi choyawi teibo kwtal kwtal swrwngmung swrwngna bagwi. Tinini bagwi aswkno, jotono hambai.